Inggih, baosang ring kawéntené Breti Sentana, mapitaken ring guru rékanipun. Inggih, Bapa. Yan amuniki kawéntenané indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapané. Rasa mider lampah lakun titiang ngetut uring kahanan Bapané, Bapa. Berarti sentanan bapané ané suba sida ketemu, ada kecunduk jani ada di samping bapané. Rehning ni pajalan mautama cening. Ada marupa sarana sing jadah lén pamerasané ni apang sida nerima pianak cucu berarti sentana makejang. Wireh ni marupa yadnya. Yadiastun yén bedik. Nah, satmaka. Pang ada pinaka catung bapa, pang majalan masih upacara yadnya. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar baan sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning budi anggon pangajap di pakenehan cening pada makejang. Pang sing ulian ni nganak pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak ngejang diri jumah. Wireh keni Dadi kahadan suba déwasa ané rahayu. Pang sing ulian ni cening. Nganak pajalan bapa, tujon pajalan bapa, wah, nangun yasa kerti, ngayasang ukudan cening pada wajang makejang. Inggih ring kawéntenan, kadi asapunika wénten reramanipun mabesen ring pianak cucu makasami. Inggih Bapa, yéning kadi sapunika, durus sampun lanturang pamarginé Bapa. Menawi tesangkaning agem Sang Hyang Agama, sidaning don suéca Ida Sang Hyang Pramu Wisésa mulihaken genah sané kabaos utama linggih bapané. Sakéwanten wénten dados pinunas titiang duaning pamargin nangun yasa, létayang, yasayang, kertiang kawénten berdi sentanané sami. Gegelisan mangkin uningayang nénten pahawanan munggah sané mangkin ring paitané, ring jukungé. Menawi tesangkaning kantun kaiket dening rasa asih, nénten yukti gantas-gantas pamarginé. Cecingak malih kiwa, malih. sané mangkin pamargin jukung, lampah punika jukungé ring madyaning segara. Ring kawéntenané sané mangkin, pianak cucunipuné Déwa Ratu. Rasa engsek-engsek menawi dedadanipuné. Marasa toyan pangaksian ring sarananing upakara, ring pamrasan Déwa Ratu irika menawita matetangisan. Déwa, indik sarana upakara nénten yukti karenga antuk minakadi preti sentanan, preti sentananipun. Kadulurin malih antuk pepineh sané bingung, buyar, mangu-mangu, sangkaning kaiket antuk rasa kapariangenan. Luir kadi lampahing wayah, marawat-rawat kantun tonipun kawéntenan leluhuripuné. Aduh, cening, cening pianak cucu ajak makejang. Nang, nang, tulih anaké buka bapa. Jani mula ukudan bapané ngalahin buka cening, cening ajak. makejang cening. Méh-méhan jani suba ada ring madianing segara, jukungé jani suba ngliwat. Yukti patut pisan. Sumayan-sumayan nénten kanten lampahing lakun punika jukung ring tengahing pasih. Déwa Ratu, ban-ban pisan, pajalan jukung ngantos saru kakantenang. Mangkin kawéntenan pidana, inggih punika leluhurnyané.